Bertambahnya pasien COVID-19 gelombang ketiga membuat penjualan obat batuk dan pilek di Sampit, Kabupaten Kota Waringin Timur meningkat hingga 3 kali lipat di sejumlah apotek. Varian baru Omikron membuat penderita mengalami gejala batuk dan pilek, ditambah lagi cuaca yang tidak menentu membuat imunitas tubuh menurun dan mudah terserang penyakit. Minggu siang, pengelola salah satu apotek di Jalan HM Arsyad Sampit mengatakan saat gelombang kedua menyerang dengan varian Delta, yang banyak dicari adalah vitamin. Sementara pada gelombang ketiga COVID-19, obat batuk dan pilek menjadi barang yang paling banyak dicari. Karena tingginya permintaan, membuat sebagian merek sudah habis. Kalau untuk vitamin ini nggak sesignifikan waktu yang Delta, waktu Agustus. Agustus itu memang kan dia memang banyak vitamin yang memang apalagi stoknya kan kosong di pasaran juga. Nah, makanya itu demand-nya tinggi dan agak susah. Kalau yang di Omikron ini yang justru melonjak malah yang obat batuk pileknya. Obat batuk pilek. Apalagi kayak obat batuk pilek itu sekarang kan beberapa ada yang kosong gitu loh stoknya. Kosong dalam artian karena permintaan banyak, jadi stok di supplier itu kosongan. Memang permintaannya lagi melonjak, bisa sampai bisa saya bilang sih 2-3 kali dari normal. Meski obat batuk dan pilek paling banyak dicari, harga jual masih stabil, tidak ada kenaikan. Satgas Penanganan COVID-19 Kalimantan Tengah per 6 Februari mencatat, di Kota Waringin Timur ada penambahan 5 pasien COVID-19 sehingga menjadi 85 pasien. Dari Kota Sampit, Ririn Binti dan Mashud Badarudin melaporkan.